Jawoll, servus. Bin zruck bei Creative Wars. Und des Piano klimpert. Es klappert und klimpert. Ja, pass mol uff. Heit möcht ich widder was bauen. Also e bissel mehr als zuletzt. Zuletzt hammer nämlich des baut, gell? Den Unterschlupf. Aber so ganz gfallt er mer noch net, muss ich zugeben. Ja, pass mol uff. Als erstes tun mer erst mol Erde schaufeln, gell? Ich mein, der Scheiß muss mol weg. Geht das? Da hauen mer einfach zwo oder drei Reihen weg. Damit es weiterkommt. Und ich glaub, wenn ich mich recht erinner, dann hat er e Update gegeben. Und zwar gibt's jetzt Glasdächer. Mein Wunsch wurde erhört. War eh mol Zeit worden. Da könnt ich mer eigentlich gleich mol e Glasdach uffzimmern, oder? Also Dachfenster, mein ich. Ja, pass uff, emol da hinten und dann noch e Reih. Dann klangt's widder. Ja, das dann gleich nochmol. Weil's grad so lustig is. Hey, es gibt gleich mol e bissel Reggae. Reggae beim Schaufeln. Könnt ich gleich mol meine Erde abliefern, damit die fort is. Erde. Da is. Wo tun mer da weg? Den weg und den weg. Okay, Leit. Glasdächer. Dann mol Glastreppen. Es gibt sogar Erdtreppen, seht das? Und Grastreppen. Copper Roof. Patina Roof. Was hammer noch? Ein Tin Roof. Ja, und? Ich such das Glas Roof. Was sagt er? Das gibt nix? Bist du blöd? Pass uff. Glas. Wo is das Glas? Spinn ich, ja? Da is. Ja, wart emol, ich hab eh was. Ich hab e Glas dabei, Mann. Da könnt ich erst emol, pass mol uff. Ach, da, Mann, das muss ich mol craften. Ja, gut. Muss ich widder e bissel dauern, ha? Was hammer da? Steine. Nächste Folge. Und dann könnt ich erst emol da was drin. Net, gell? Ich könnt nochmol Glas brennen. Ich mein, Glas braucht ma immer widder mol. Pass uff, her mit die Blattl. Die werden verhorzt. Das, wenn in der Realität aa so leicht wär, gell? Mit dem Horzen. Machen mer mol drei Stück. Also drei Ofe voll. Das langt schon. Glas und Sand. Jetzt, wenn ich nicht vergiss, sollt ich bei Gelegenheit wieder Glas sammeln gehn. Und dann wollt ich noch, wart emal. Jetzt muss ich mal schnell umschauen. Ich wollt nämlich da was modifizieren. Also wieder mal, gell. Und zwar wollt ich da einen Teppich verlegen. Einen Teppich unter meiner Essensecken. Dann schaut das mal ein bissel besser aus. Und vielleicht, pass auf, ums Bett rundum. Ich mein, sonst hab ich immer so kalte Füß, wenn ich aufsteh. Wie schaut denn aus mit dem Teppich? Teppich, wo haben wir einen? Red Carpet. Ein blauer. Ja, ich würd mal sagen, nehmen wir den blauen und den roten, ha? Wobei die eigentlich rot-gelb is. Geschredderte Blattl. Ja, die haben wir. Blattl haben wir. Ja, mein Gartenzaun, gell? Der macht schon ein bissel mehr her. Und da ist mittlerweile wieder ein Baum gewachsen. Den letzten hab ich ja weggeschossen. Mitsamt dem Garten. Was soll denn das sein? Pfusch am Bau. Ja, und, mach auf. Und du bleib da. Oh Mann, ich krieg die Krise. Weg das. Und der ist gleich fertig. Aber erst einmal brauch ich Blattl. Also die geschredderten. Und dann hat er gesagt, Sticks und Farbe. Farbe. Rot und Blau brauch ich. Scheiße. Rot hab ich, aber keine blaue Farbe. Pass auf, meine Pflanzen. Was war denn das da? Seile? Ah, da ist nichts drin. Pflanzen. Blaue Farbe. Weg das, das langt schon. So, aber das Geklimper, tu's einmal weg. Scheiße, da die Farbe. Und draußen wächst was, kann das sein? Schauen wir gleich mal nach. Es sprießt da rum. Hey, warte mal. Was sagt er? Meine Rüben, die sind so klar. Der Salat ist fertig, ja, aber meine Rüben. Und das Getreide. Ja gut, vielleicht hat sich was geändert, gell? Mit dem Update. Das kann ja sein. Aber wie schaut denn aus mit der Farbe? Wobei, es langt mir schon. 24. Das langt schon. Und dann brauch ich noch Rot. Da ist er. Ja, gut. Was wollt ich jetzt? Farbe. Farbe. Allerdings hab ich noch keine gelbe Farbe auf Lager. Warte mal. Da könnt ich gleich mal noch gelbe Farbe produzieren. Ich glaab, des kann ich schon, wenn du e bissel was auf Lager hast. Was hammer sonst noch? Nix. Geschredderte Blattl. Weg des. Jetzt hammer der Block do. Bleib mol do. So, Mann, ich muss eine Vermisstenanzeige aufgeben. Okay, Leit, jetzt werd ich mol mein Boon ausreißen. Also grad do hinten, gell? Scheiße, komm ich gar net hin. Wart emol. Bin ich großflächig. Na, pass auf, tu des weg. Ich dät mol sagen, bis do her, oder? Pass auf. Rot oder blau? Tun mer blau do her. Dann tun mer den do hin, oder? Sag ich mol. Nein, ich mag do hinten. Jetzt. Ja, pass auf, jetzt kemmen do. Die Stühle sind do hinten. Ich weiß ja net. Mache mer so. Oder noch en Block rundum. Wobei, es langt, oder? Eigentlich. Eigentlich langt des. Weg des. Und do drin mach ich des Gleiche. Ich mein, wenn ich in der Früh aufsteh, dann is der Boon so kalt. Des mag doch keiner. So, seht des. Und dann werd ich noch gleich mei Dach ausreißen. Also en Teil davon. Pass auf. Mei Dachfenster. Was hammer do? Viere, fünfe. Des passt, gell? Des machen nämlich drei breet. Langt des aa? Oder noch ens oba. Wie schaut's denn aus? Gleich mol begutachten. Wobei. Ich schätz mol, zwei gelangt, oder? Geht des? Und dann muss ich grad noch von innen. Ja, geht zu. Ja gut, des war's schon, seht des. Ein echtes Dachfenster. Wie schaut denn aus der Ferne aus? Passt, oder? Ja gut, ich bin zufrieden. Ja, somit der Block bleibt do. Sind drei durch. Er schreddert noch. Pass auf, Dach und Treppen. Tun mer do rein. Mein Teppich. Wo tu ich den hin? Teppich. Ich weiß ja net. Teppich.